De Max an de Moritz? Oh nee, Monni Batty, erziel mer näischt vun deenen! Ech sollt de Moien e Schlag kréien, wéi ech meng Goldfësch fiddere wollt. Haten déi zwee mer jo net een décke Speckie Fräsch an den Aquarium gesat? Wat? E Fräsch? An och nach e speckegen? Ii! Näischt notze sinn et, déi Lausbouwen! An dann dee Spektakel gëschter, wéi der Tatta Trinn hire Flocki duerch d'Gaass gejauft ass! Jo, Zwee Kachdëppen an 3 Panen haten se him un de Schwanz gestréckt. Stell een sech dat vir! Dir misst déi zwee emol dichteg bei den Oueren huelen, Schoulmeeschter, an hinnen den Dokes zerguttst op d'Nonee maachen. Also, 't ass der. Hei, de Max an de Moritz! Do um Vëlo! Si sinn nees ënnerwee! A wat gëtt lo erëm gestiicht? Jojo wierklech, näischt notze sinn et déi Lausbouwen, an dat eenzegt wat se an der Kopp hunn, dat si Spiichten a Flautereien. Hei, kuckt nëmmen, lo schläichen se bei d'Tatta Trinn hannert d'Haus. Duck dich, Moritz! Hei bei de Sonneblumme sëtze mer gutt. Piicht, Max, se kënnt! Da komm, Flocki, da gi mer eis elo déi zwéi déckst Héngerkrope fir an d'Dëppen. Déi aus der Stad kommen op Besuch, an du weess jo, déi sinn därmoosse verfroossen. An iwwerdeems d'Tatta Trinn deenen zwéi Dickelcher an der Kichen d'Fiedere plëmmt, verschwannen de Max an de Moritz heemlech bei dem Noper am Schapp, fir tëscht ale Vëloen a verraschte Vullekäfeger déi zwou Aangelen ze stibitzen, mat deenen hien ëmmer un d'Sauer fësche geet. Mee wat hunn se nëmme wëlles? Kuerz vru Mëtteg leien der Tatta Trinn hir Hénger am Dëppe well 't ass drop an drun, dass deen auserhéngerte Besuch aus der Stad vrun der Dier steet. An op dee Moment hunn déi zwee Näischtnotze gewaart. Komm séier, Moritz! Pscht! Mat deenen zwou Aangele komme se iwwer den Zonk geklommen, luussen nach eemol duerch d'Fënster an d'Kichen eran. Neen, d'Tatta kuckt net, si botzt grad d'Zalot. A stellen eng grouss Leeder widder den Hausgiewel. Deet se fest. Keng Angscht, Moritz, Déi fält scho net ëm. An erop op den Daach. Lo geet et fir d'Wurscht. Besser fir d'Hénger. An esou flénk wéi zwee Schaaschteschbotzer kloteren se d'Leeder erop a rëtschen dann op de Knéie bis op d'Spëtz vum Daach, fir duerch de Kamäin erof der Tatta Trinn an d'Kichen op den Uewen ze kucken. Hopp, nach 3 Schrëtt, da si mer uewen. Jo wierklech, do ënne leien s'am Dëppen, zwee fett Dickelcher. Mmh, wéi dat richt, do leeft engem d'Waasser am Mond zesummen. Gedëlleg dech ee Momentche, Flocki, ech sprangen nach just an de Keller eng gutt Fläsch Wäi sichen. A fort ass se, déi Al! Hurra, lo geet et lass! Weess d'iwwerhaapt, wéi et geet? Hei, hei, maach mir et einfach no! So, häls du mech fir en Eefalt? D'Schnouer vun der Aangel léiss de gemittlech de Kamäin erof, da fänks de der mat dem Krop do ënnen ee Poulet un der Patt. Hoppla! Hei, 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 kuck wéi en un der Schnouer hänkt! An eent, zwee, dräi, zitzt der dee gudde Mäifelchen erop. Jo, ech weess, deen hei ass der net op d'Nues gefall. Allez, komm, looss mech och bäi. Sou, an nu hal dech schéin do ënnen um Krop fest. Da komm, komm, mäin Dickelchen, Et ass guer keng sou eng schlecht Iddi, déi Héngerfëscherei. Dat geet der esou schëtzeg, dass de Flocki ënnen an der Kichen Aen a Mond opräisst a vu Schreck emol keen Toun méi erauskritt. Sou, Flocki, ech wäert deenen eng vu mengen deierste Fläschen zerwéieren. Wat? Neen, wou si meng Pouleten? Dëppen? Donnerweddel! Flocki, nu kuck net esou a so dach eppes! Du hues se sécher opgefriess, wéi? Do, elo ass de Besuch do. O, waart, mä léiwen Alen, elo ginn et Streech, mir meng Hénger vum Uewen ze klauen. Flocki, Flocki, o, waart, wann ech dech erwëschen, du An Gurmak do! iwwerdeems d'Tatta Trinn dem Flocki mat dem Biesem duerch d'Haus noleeft, rëtschen de Max an de Moritz um hënneschten Wups d'Leeder erof, Ditzen duerch de Gaart a loossen sech hir Schlabäitche beim Noper am Schapp gutt schmaachen. Hä? De Max? Mee wou ass en da blouss? Laach net sou topeg a weis dech léiwer. Kuckuck! Kuckuck! Äh, do sëtz de. Mee wat dreifs du dann do uewen um Bam? Da kuck emol! Wat? Kiewerleken? Elauter Kiewerleken? Hackerstiwwel, do gëtt ee jo dronken, wann déi sou rondrëm ee jauwen. Moritz, mengs du ech séiz aus Eefalt hei uewen an den Äscht? Hopp, fänk der e Grapp voll an da verstoppe mer de Monni Battis an d'Bett. Jo, jo, dat ass eng gutt Iddi. An da geet deen och emol net méi bei de Schoulmeeschter klapen, wa mer dem Bréifdréier heemlech déck Steng an de Bréifsak leeën. Jojo, näischt notze sinn et, déi Lausbouwen. Se mausen der Tatta Triny hir Hénger, se dreiwen den Uz mat dem Facteur, dass deen de Biergball net méi mat sengem Vëlo packt. An elo, kuckt emol, elo marschéiere se mat engem groussen Nueschnappech voller Kiewerleken an d'Gaass, wou de Monni Batti wunnt. Jo, esou hunn ech héieren. De Koseng vum Dubois Yolande senger Ech sti Botzfra grad sot, virun der de Dier ze Schoulmeeschter klapen. vu senger Tatta hire A mat der Kitty, Madame hei vum Birebam, Bäckerjong sengen dat Nopeschbouwe gi vu laang vis-à-vis aus Kosettercher. dem Minett. Komm séier! Dach! Ee Gléck, d'hënnescht Dier steet op. Komm! A séier an déi houbescht Stuff! Hei geet et! Komm, komm! Kuck, kuck, hei steet de Canapé, wou onse gudde Monni Batty ëmmer seng Mëttesrascht hält. Wat wäert dee luussen, wann et him um bemol an der Laiskann kribbelt a kruwwelt? Wat, wat, wat wär dat do? 't ass dach nëmmen d'Auer, du Dräibeets do! O jee, lo wär d'Häerz mer awer bal an d'Box gerëtscht. Hopp, schnëss net, looss léiwer d'Kiewerleke sprangen. Da kommt, da kommt, dir kleng Wibbeldewappen. Hei, dir 4, dir verstoppt iech ënner d'Kappkëssen. Tëscht den Decken wëllt de Monni der natierlech och. Du an du an du. An dir zwee Kierweleken, dir sidd grouss an al genuch, dir kraucht hei ënnen ënner deen décke Pillem, wou en ëmmer seng Féiss drop leet. Hopp, hopp, ënner Daach mat iech! He, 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 du Décken do, bleifs du wuel dobannen? Réischt wann de Monni schléift, da fänkt er un ze kribbelen an ze krabbelen. Komm, komm Moritz, mir maachen eis ewech! Op d'Zéiwespëtze woren déi zwee an d'Haus erageschlach komm, an op d'Zéiwespëtze maachen se sech och elo nees zur hënneschter Dier eraus. Et dauert och net méi laang, bis de Monni Batti hannert dem Mëtteskascht sëtzt, an nodeem e sech de Mond ofgebotzt huet, trëppelt en an d'Stuff, deet seng Schlappen aus. A streckt sech de laange Wee op de Canapé fir säin Tëmmchen ze halen. Mee knapps ass en entschlof, hei kënnt och schonn deen éischte Kiewerlek a spadséiert him gemittlech iwwer de Bak. An do nach een, dee krabbelt houfreg iwwer de Kolli vu sengem Hiem a këddelt e mat senge fiichte Patten am Ouer. O jee, a wat gëtt elo? 3 Stéck mateneen, se zéien sech um Kënn no uewen, schloen de Kopplabunz am Schnurres a krauchen erop op d'Nues. Wat? Ma der Däiwel net nach! Wat? E Kiewerlek! Zwee Kiewerleken! Dräi Kiewerleken! Ma iwwerall dees Gedéiesch! O waart, lo kommen ech mat der Schlapp! Kënns de wuel? Hopp! An du och! Grëtschëft! A ween huet iech féi nëmmen op mengem Canapé verstoppt? Natierlech de Max an de Moritz, Monni Batti. Mee déi zwee si schonn nees ënnerwee fir dem Schneider Meck eng ze stëbsen. Hei ass se jo, déi kleng hëlze Bréckelchen, déi aus senger Wiss iwwer d'Baach féiert. A kuck der meng See un, 't ass mengem Bop seng bescht. Dat gëtt Knuppefreed. De Schneider Meck, deen erlieft säi blot Wonner. Hei, hei an der Mëtt ass déi giedlechst Plaz, fir se duerchzeseeën. Hopp, un d'Aarbecht! Max, hoffentlech gesäit en eis net. Ween? De Meck? Gewëss, dee gesäit dach nëmmen seng Nol an säin Zwier. Kuck, kuck wat en dobanne wuddert. A wat denks de wat dat kraacht, wann d'Bréckelche mat dem Schneider drop an zwee fiert? So Max, Max, an d'Baach ass grad déif genuch, fir de Pupeg gutt naass ze kréien, wann en drafält. Jo, jo, näischt notze sinn et, déi Lausbouwen. Kuck nëmmen do, se seeën a seeën un der Bréckelchen, bis hinnen de Schweess op d'Stier kënnt. Sou, dat geet duer. Nu weis dech, Schneiderchen, da kréie mer ze laachen. Komm, Max, séier, séier, hannert den Trausch. Schneider, Schneider, meck, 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 ësst fir d'Kiermes Blummestäck. Schneider, Schneider, meck, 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 ësst fir d'Kiermes Blummestäck. Léinchen, hues de dat héieren? Bitz roueg weider a géi net jäizen, da kréien se séier d'Flemm. Schneider, Schneider, meck, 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 stiech deng Nues am Muppendreck. Schneider, Schneider, meck, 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 stiech deng Nues am Muppendreck. Ah neen, ah neen, dat do gëtt muer ower ze bont. Utsch! Krëtjes! Lo hunn ech mech och nach mat der Nol an den Daum gepickt. Oh waart, dir zwee, oh waart, lo geet et iech un de Kolli. Ma Mecki, mäi Meckchen! Séier dréckt e senger Fra d'Nol mat dem Fuedem an de Grapp. Autsch! Mee so emol! En erwëscht nach säin ale Präbbeli um Mantelkrop a leeft iwwer d'Terrass of an de Gaart. Hei, do ass se jo! Kuck, kuck, e kacht vu Roserei! Wou stiecht der, dir zwee Banditten? Sst! Aha, do! Och nach déi aner Säit vum Waasser. Schneider, Schneider, meck, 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 Schneider, Schneider, meck, meck, meck. Oh, waart, Jongen! Mat dräi laange Sätz spréngt en duerch d'Poretten an d'Äerdbier. Ech schloen iech mat mengem Präbbli de Bockel hollerblo! Een Zock ass en déi Säit dem Drot, hëlt en Ulaf fir iwwer d'Bréckelchen ze lafen, mee. Hëllef! Hëllef! A klatsch dran! Kuck nëmmen, wat de struewelt! Léinchen! Léinchen, Monni Batti! Komm, Max, komm, mir man eis aus dem Stëpp! Jo, et gëtt héich Zäit! Matti! Madame Nierenbam, kommt séier! Madame Nierenbam! Komm, mer zéine séier eraus! Een, zwee. Oh, ech schnaddert den Aarmen. Kee Wonner, en ass zoppenaass. Kuckt, wat en drëpst. Doheem hëlt Léinchen de Schneider mat der Box an hoppla, tässelt et en de laange Wee op den Dësch. Ee Gléck hat e mat Streckeisen op d'Nuewe gestallt. Wat? Wat? Du wëlls mech strecken? Fäert net, gläich bass de nees mäin ale Mecki. Dréchen, frësch gebigelt a schéin an der Fal. Pass mol op. Net dach, net dach. Mä nu wibbel net esou. Du weess dach, ech si këntlech. Wat ass dat eis waarm! An natierlech drécken elo zwee spëtzbouweg Gesiichter hir Nuese widder d'Fënster, fir deem Spaass do nozekucken. De Sonndeg ass ëmmer e feierlechen Dag am Duerf a wann et um fréie Sonndegmoien an alle Stroossen nom gudde Sonndesbrot richt, da kommen d'Leit vu riets a vu lénks an d'Houmass getrëppelt. D'hätt een deenen zwee missen mol zur Guttster d'Levite liesen. Ho, déi maache sech näischt do draus. Nach gëschter souzen se beim Bäcker an der Bakstuff Kichelcher ze klauen, a wéi se en héieren hu kommen, si se vu Schreck an den Trach mat dem Broutdeeg gefall. Nee. Dach, a stellt iech emol vir, Tatta Trinn, op en Hoer no hat de Bäcker déi zwee bal mat gebak. Ma dat hätt deenen zweemol näischt geschuet. A kuckt emol, haut um Sonndeg sinn se och um Dill, de Max an de Moritz. Si hu beim Schoulmeeschter hannert den Dreckskëschte gelauert, bis deen am beschte Kostüm an d'Kierch geschréckt ass, fir wéi all Sonndeg um Duxall d'Uergel ze spillen. Gesäis de, Moritz, wat sot ech? D'Kichefënster steet op. Wa mer elo laanscht de Kullang eropklammen, da si mer gläich dobannen. Bouwe wéi déi hei musse klotere kënnen, soss sinn et keng. A kuckt, de Max vir, de Moritz hannendrun. Scho sëtzen se op dem Fënsterbriet hannert de Blummestäck an hopp, mat engem Saz eran an d'Kichen. Mee sot eemer, wat hu se blouss am Schna? Psst, Max, maach dach lues! A wie soll dann nach heibanne sinn? Et weess ee jo ni. Max, lauschter! Looss dach dee Kanarievillche päifen! Schumm dech! Hues de wéinstens Knallierbësse bei der? Fir ween häls de mech? Hei, hei, kuck, kuck, wat hunn ech Boxentäschen esou déck! Gutt, gutt! An hei hänke jo och dem Schoulmeeschter seng Päifen. Komm, mir huelen déi flott gedréinten hei vir. O jo, jo, déi fëmmt e sécher nëmme sonndes. Mat där aner trëppelt e jo déi ganz Woch am Schoulhaff op an of. Hei, hei, hal un. Nun de Polver aus der Täsch an d'Duer gefuer. O jee, wat wäert dat duerch d'Haus knuppen a kraachen, wann de Schoulmeeschter seng Päif herno ufänkt, well elo stoppen se him de Kliefche voller Knallierbessen. Moritz, Esou e Sonndeg hat de Schoulmeeschter nach net. Deem flitt de Brëll vun der Nues. An hien hannendrun. Ei, ei, dat gëtt Furri! Lauschter, Max, Max, d'Mass ass aus. Komm, komm, hänk seng Päif nees op, gläich kënnt en heem an da geet den Zodi lass. Ja, ja, näischt notze sinn et, déi Lausbouwen. Huerteg rutschen se de Kullang nees erof a verstoppe sech an de Rousestäck. Au! Déi picke Well et jo! kann net méi laang dauere bis. Do, do kënnt e schonns. O Schoulmeeschter, wann s de wéisst. Ech freeë mech ëmmer op de Sonndeg, fir eemol an der Woch näischt vum Max a vum Moritz ze héieren. Da meng alt! Päifekapp, komm, lo ass et un eis zwee. Kuck, kuck, en hëlt déi richteg. Ei, a menger Fotell ass dach déi gemittlechst Plaz, fir de Kluef ze fëmmen. Awer net méi laang. Nach Tubak, Fixfeier. Dann zéi dech hannerwands, Moritz. Ah! Oh, Hëllef! Jo, dir hutt elo gutt laachen, mee kuckt emol ären aarme Schoulmeeschter. Hie läit an der Kuelekëscht, schwaarz am Gesiicht, d'Hiem zerrass, seng Kap ass bis op de Schaf geflunn an och de Fiffi huet en Dadder, en ass emol net méi esou kéng fir ee Piipsert vu sech ze ginn. Houscht en déck un. se et hannert den Oueren, déi zwee Lëmmelen! Neen, dat do war wierklech staarken Tubak. So Moritz, solle mer net nach zu gudder Lescht dem Bauer Flittchen eng stëbsen? Dee kritt jo ëmmer esou e schéine roude Kapp, wann en sech iergert. Ech wëll, Max, mee hues du dann nach eng Iddi? Ech hu keng méi. Ma dobannen an der Scheier huet e grad eng Dose Säck voller Weesskäre stoen. Déi kënnte mer him vläicht mat dem Täschemesser sou scht opschneiden. Jo, oh jo, Max, jo, an herno, wann en se dann an d'Luucht hieft, da kënnt de Weess ënnen erausgebonzelt. Gutt, gutt, Max. Ja, ja, näischt notze sinn et, déi Lausbouwen. Kuck, hei stinn se! A lass! A ritsch ratsch schnëppen se d'Säck een nom aneren op, dass de Bauer herno alles ënnerwee verléiert. Mee Jongen, zitt elo d'Käpp an! Moment, Monni Batti. Moritz, de Flittchen! Ech tässelen nach just d'Säck op de Won. De Mëtteg fueren ech op d'Millen. Komm séier, Max, séier hannert d'Botten! Kuckt, wéi de Bauer sech drugëtt, d'Säck um Bockel duerch den Haff ze schleefen. Mee wou e geet a wou e steet, kënnt de Weess ënnen erausgelaf. De Kueder leeft vu Schreck op d'Säit, den Hond vergësst ze billen an d'Hénger komme vun alle Säiten erbäigejaddert, fir d'Kären opzepicken. Ma da jo, ma huel mech, schonn nees näischt méi dran. All Kéier wann ech beim Won ukommen, ass de Sak eidel. Bauer Flittchen, Do muss sécher een iech e Lach an d'Säck geschnidden hunn. Kuckt emol, wat hutt der schonn iwwerall gestreet? E Lach? Tatsächlech, si sinn all opgeschnidden. Aha, an do néitscht et a menge Stréibotten. Ma da Gesondheet, mäi Jong! Woart, lo rabbelt et an der Broutgaass! Dee versteet wierklech kee Spaass. Dat wor en aartleche Spaass, dee Spaass do! Lo ass Feierowend, dir zwee Brigangen! An de Bauer hëlt se mam Schlawittchen a stécht se an déi eidel Säck eran, bis ënnen hin, datt just nach d'Käpp erausluussen. Sou, duerf huet et ärer Gaunertricke sat. Lo geet et bei de Mëller mat iech zwee. Wat? Bei de Mëller? Dat gëtt en décke Koup Miel. Max, Max, dee wëllt eis muele lossen wéi an enger Kaffismillen. Wann ech gelift, nee. Hei gëtt et sech näischt méi ze wann ech geliften. D'Leit si frou, wa se iech zwee Spëtzbouwe lass sinn. De Max struewelt mat Hänn a mat Féiss, de Moritz jäizt de Strass aus dem Hals eraus, mee. Ho, hopp! Tässelt de Bauer déi zwee Säck op seng Schubkar a mécht sech op de Wee fir an d'Millen. Dach hei, u beemol. Wéi? Do héieren ech dach eppes. Sollen dat éiere schonn d'Millesteng sinn? Här Möller, wat e Kaméidi! Mee dat do ass awer droleg. Lo rabbelt mäi Wecker. So Moritz, du läis jo an dengem Bett. Mee Max, mee Max, du dach och! Kuck emol! Wierklech? Dann hunn ech jo nëmmen alles gedreemt. An ech och. Déi do ass awer fir ze laachen. Mir hu gedreemt! Dajee, opstoen! Hopp, hopp, dir zwee Siweschléifer, eraus! Allez! Allez! Ja, ja, Näischnotze sinn et, déi Lausbouwen! Dir hutt Recht, Madame Birebam, a gleeft eis, wann een dreemt, da kann een déi näischnotzegst Näischnotzegkeeten dreiwen a jiddwereen déi, déi him am beschte gefält. Der Tatta Triny d'Hénger duerch de Kamäi fëschen. Dem Monni Batty mat Kierwerleken op de Beemchen dreiwen. De Schneider Meck an d'Baach plätsche loossen. De Schoulmeeschter mat der Päif duerch d'Stuff joen. An de Bauer Zeck mat dem Weess der Rei no opschneiden. Jo, an ee Gléck, mir hu jo nëmmen alles gedreemt, soss géife mer elo gläich an de Mille gemuel an iwwermuer wiere vläicht dem Flittche seng Hénger eis oppicke komm. Hal op, Max! Nun iwwerdreif awer net.